Ал енді міне таныстыру жалғасады. Мына жерде міне жаңағы жиналған көрермендер мына ортадағы алаңда жаңағы қойылымдары, ат жарыс, қоқпар, тағы да басқа ойындар осы жерде өтеді. Ашылу салтанаты да осы жерде болады. Міне қаншама көрпіштер туларды қойып қойған. Осы жерде бір жерде әне міне екінші қазақтың бірінші міне Мадияр Туран қорының туы, екінші Қазақстан, арманға Түркия. Бар елдің байрақтары осы жерде.